Kutsatira dongosolo limene likunenedwa panoyi, ndipo ndi Madam Mary Chilima, akazi awo malemuwa, komanso Mr and Mrs Phiri, omwe ndi achemwali malemuwa. Iwowa ayankha limodzi ndi amunawo. Motero kuyambirira titembe nawo nkhata ziwiri, nkhata ziwiri. Tiye, tiye kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Nthawi ino titembe nawo nkhata 10, gawo la makolo: Mrs A Sazuze, Mrs A Barera, Auntie Flora, Mr John Tota Moyo, Mr and Mrs Oscar Tota, Mr Padambo, apongozi awo amene ndi Ambassador M Kamoto, Mai R Kamoto, Mr Z Zibambo ndi Mr O Zibambo. Tiye, tiye kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Sinka Kristu, ndiwe mulendo. Tiye, tiye kumwamba. Sinka Kristu, ndiwe mulendo. Tiye, tiye kumwamba. Mzimu wanga kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Olene woselo. Tiye, tiye kumwamba. Olosewe kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Nawo nkhata 8, nkhata Tiye, tiye kumwamba. Dona, Right Honorable Dr. Michael David Usi, Vice President, Professor and Mrs. Alan Kandawire, ma cabinet ministers onse four memwe nafe pano, Inkosi ya Makosi Gomani 5 ndi Inkosi ya Makosi Mera 5, mugwira nkhata imodzi. Mafumu athu, Inkosi ya Makosi Gomani 5 ndi Inkosi ya Makosi Mera, yesu imodzi. Ma cabinet ministers athu, Professor and Mrs. Alan Kandawire, Honorable Dr. Mzimu wanga kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Olene woselo. Tiye, tiye kumwamba. Olosewe kumwamba. Tiye, tiye kumwamba. Masesemo ako. Tiye, tiye kumwamba. Singa Kristu. Singa Kristu, ndiwe mulendo. Tiye, tiye kumwamba. Singa Kristu. Singa Kristu.